Кӕд ӕмӕ нӕ ӕрмӕстдӕр бафӕнда, уӕд Хуыцау махӕн дӕр балӕвар кӕндзӕн, цӕмӕй уарзондзинады пиллонӕй афтӕ судзӕм ӕмӕ рухс кӕнӕм дунейӕн. Ӕмӕ нӕ алфӕмбылай дуне тавӕм. Дзуарӕн кад кӕнын нӕ нысан кӕны ӕрмӕст ууыл райын, фӕлӕ йӕ цӕвиттонӕй дӕ уд цырын кӕнын. Мӕн абон судзырын уӕм. Бакӕсӕм ног цӕстытӕй кӕрӕдзимӕ, зынаргъ нын чи нӕу, уӕлдай нын чи у, цыма ӕцӕгӕлон, ӕмӕ ахъуыды кӕнӕм, Хуыцау сӕ кӕй уарзы, ӕмӕ нын кӕй бафӕдзӕхста кӕрӕдзи афтӕ уарзын, цӕмӕй не хсӕн уа Хуыцауы Паддзахад.